Nah, jadi mumpung raga jadi jak dua. Contoh. Contoh né, yén cang di nyén. Sangtung. Oh, cang di Sangtung. Ini kan kayak Sangtung. Né, nah, nah, cang di Kuah-Kuah. Kuah-Kuah, Kuah-Kuah. Adi ini jeneng Kuah-Kuah dia. Hah? Buaya. Nah, anggap. Oh, anggap kan, anggap kan. Satuané kal ngalih biu ané di samping telaga to. Oh. Nah. Kuah-Kuah, Kuah-Kuah. Kuah-Kuah, Kuah-Kuah. Itu ada biu. Itu ada biu. Kalau nyeberangan tukad. Ah, alapnya. Alapnya. Nah, kalau nak nyepeng yang ngalap biu, cep sik, cang besik. Ah, bener. Ah. Nak liu ada biu, nyanan cang né ngalap, cang besik, ci besik, eh, nyi besik. Ah. Bener. Nyebrang dah, San. Jadi kalau nyebrang, kéngkén janané cang nak sing bisa ngelangi. Ayo, tadi pokok. Kéngkén kedua, cang tadi kedua. Eh, cang tadi panggung dong. Kéngkén, kéngkén. Nah, begitu bungut. Pilen sana, pilen sana, mula. Cang orangnya negak di situ, di dunia. Kan tawang kemang ramping. Kemang ramping apa? Sangtung. Oh, sama sing.